Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, foaki kotoa. Potu folofola, Maʻake vahe 10 veesi 21. Pea ʻi he siofia ia ʻe Sīsū, naʻa ne ʻofa ki ai, ʻo ne pehē kiate ia, Ko e meʻa pē taha ʻoku ke tōmui ai, mole pē ʻo fakatau atu ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ke maʻu, pea foaki hono paʻanga ki he masiva. Pea ʻe ai ha koloa ʻe faʻoaki maʻau ʻi he langi, pea ke haʻu ʻo kau ʻi hoku lahi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Tamai, hono ʻikai eʻa ho anga ʻene fakaofo, kilu ʻa e ngutu ʻoku lea, ke tala ʻa ho poto. Fakafetaʻi Sīsū hoʻo maʻu ʻaho lelei mo ha ʻaho fakaʻofoʻofa maʻaku he ʻaho ni. Pea ko e fungani ʻeku fakafetaʻi ʻa e mahuʻinga ke u tuku maʻu pē haʻaku taimi ke u fakataufolofola ki he ʻAfiona, pea ke ta feohi ai mo kei fakapapauʻi pē ʻoku ou kei nofo ke fai ho finangalo. Pea ko ho finangalo eni ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni. Kuo u nofo hifo ʻo sivi ʻeku moʻui mo fehuʻi kiate au, kuo u fai nai ki he folofola ʻo e ʻaho ni? Naʻa ʻoku ou feinga pē ke fakakakato ʻa e ngaahi lao kotoa ʻo e folofola, ka ʻoku ʻi ai pē meʻa ia ʻe taha ʻoku ou kei tōmui ai, ʻoku ou kei tōʻohi ki ai, ʻoku ou fakasiosio kehe mei ai, ko e foaki maʻa e masiva. ʻEiki, fakamālō atu siʻo fakaʻaaki hoku laumālie ke u ʻilo he ʻaho ni ʻoku ou kei tōmui pē au ke fai ki ho finangalo. Pea ko e pole ia maʻaku ke fai, ke u ʻofa mo foaki maʻa e masiva. Hā pē ha meʻa ʻoku te maʻu, foaki pea pakipaki ʻeku konga mā, vahevahe pea mo e masiva, pea ʻikai ngata ai, ko e foaki te u lava ke fai, ko ʻeku lotu pē mo e siʻi hūfia. ʻEiki, tāpuekina mai siʻa masiva, ha tukuhāusia, ha taha pē ʻoku ne feʻao mo ha faingataʻa, ke ke tāpuaki mai mo fakamonūʻia. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe ʻa hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fakafetaʻi maʻu pē ki he ʻEiki heʻene ʻomi maʻu pē ʻa e folofola tuha mo taau pea mo e fonongaʻanga ʻo e ʻaho. Ne ʻi ai e faifekau naʻa ne talaloto ʻaki, naʻa ne fetaulaki pea mo ha tokotaha naʻa ne kolekole he veʻehala. Pea ʻikai ke fie tali he faifekau ni ʻa e kolekole ʻa e tokotaha ni. Pea hoko atu ʻa ʻene fononga ʻana. Pea ʻoku ne ongoʻi pē ʻe ia ʻoku fakatomala he ʻikai ke ne afe ʻo fai ha tokoni maʻa e masiva ni. Naʻa ne foki leva ki he feituʻu ne ʻi ai e tokotaha ni ke ʻalu ʻo ʻave haʻane tokoni. Kae meʻapango, kuo ne ʻalu atu, ʻoku ʻikai toe ʻi ai e masiva ia. Mei he ʻaho ko ia ki he ʻaho ni, ʻoku kei kumi pē he faifekau ni ʻa e masiva ni ke fai ki ai ʻene foaki, ka ʻoku teʻeki ai pē ke maʻu. Talaloto he faifekau ni ʻa ʻene fakatomala he ʻikai ke ne foaki mo tokoni ki he masiva ni, kae hangē ko e folofola ʻo e ʻaho ni, kuo tōmui. Mahalo pē ko e ʻEiki eni naʻa ne tangutu ʻi he veʻehala ke tesiʻi ʻetau tui mo ʻetau fai ki heʻene folofola. Pea ʻikai ke te afe ke fai ha tokoni, pea tā kuo tōmui. Lahi e taimi ʻoku tau faʻa pehē, ko e kakai masiva pē mo kitautolu. Tau fehuʻia ʻe anga fēfē ke ʻalu e masiva ʻo tokoni ki he masiva. ʻOku ʻi ai pē founga ia ʻa e ʻEiki ke fai ʻetau foaki. Vahevahe ʻa e meʻa ʻoku te maʻu, kae mahulu atu lotu maʻa e masiva. Ko ho foaki ia. Hūfia pea lotua e masiva, he kuo pau ke tali lotu ʻa e ʻEiki, pea tā he toki foaki fakaʻofoʻofa ia ʻoku tau fai maʻa e masiva, pea fakahōifua ki he ʻEiki. Kaungā taau pē mo koe Sīsū, poleʻi ʻeta moʻui he ʻaho ni. ʻOua naʻa tau fakatomala hangē ko e faifekau ni, ka ke tau foaki maʻa e masiva. Fakatokangaʻi ange ko e lahi ange taimi ʻoku ʻikai ke tau foaki ai, ko e toe lahi ange ia ʻa e fusi moʻomoʻo mo ʻikai pē ha paʻanga ia mo ha meʻa ke fakalato ʻete fiemaʻu. Ka ko e taimi ʻoku te foaki ai mo ʻofa ki he kaungāʻapi, ʻoku taumalingi mai ʻa ʻene kelesi mo ʻene ʻaloʻofa maʻau mo hotau ngaahi fāmili. ʻIo, ko e ʻaho ni, fakapapauʻi ʻoku tau foaki hono kotoa Pea ko ʻene palōmesi, ʻe ʻi ai ha koloa ʻe faʻo ʻaki maʻau ʻi he langi, pea ke haʻu ʻo kau ʻi hoku lahi. ʻĒmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.